السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الخامس ابتدائي نيفو سي ام 2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس غادي يكون ديال الغرامير، غادي نشوفوا فيه الجروب نومينال، كومبليمون دوبجي ديريكت او كومبليمون دوبجي انديريكت، سي او دي ولا سي او اي. إذا كما تشوفوا هذا هو الدرس ديالنا. ديجا كنا قرينا لو كومبليمون دوبجي ديريكت بوحديتو، قرينا لو كومبليمون دوبجي انديريكت بوحديتو. في هذا الدرس هذا غادي نشوفوهم بجوج، اما غادي نلقاو لو كومبليمون دوبجي ديريكت ولا لو كومبليمون دوبجي انديريكت ولا بجوج الا فوا. اذا هادشي اللي غادي نشوفو ان شاء الله. Avant de commencer, compare ces deux phrases, laquelle est incomplète. إذا غادي نشوفو شكون اللي ناقصة تما. La nuit je dors, la nuit je regarde. إذا بالنسبة لكم شكون اللي ناقصة؟ La nuit je dors, la nuit je regarde. Je regarde quoi؟ إذا ناقصنا في داك je regarde ناقصنا un complément d'objet. إذا d'objet direct. La deuxième est incomplète car le verbe regarder a toujours besoin d'un complément d'objet direct. حيت عندنا كاين les verbes اللي تيكونوا خاصهم ان كومبليمون دوبجي ديريكت، لي فيرب ترانزيتيف، اللي ما تيكونوش خاصهم ان كومبليمون لي فيرب ان ترانزيتيف ولا ماشي مشكل. بالنسبه لو فيرب غوغاردي ضروري خاصو ان كومبليمون دوبجي ديريكت تما. اذا لا فراس تما ناقصه. نمشيو لجوب سيرف ايجي لابور، نحاولوا نقراو هاد لي فراس. توغوروكو سوغي ديسي، توغوكو توغوروكو se livra à des gambades, le boucher imposa le silence. إذا كما تشوفوا هنايا في هاد لي 3 فراس، في السؤال الأول قالك dans la phrase A le verbe a-t-il besoin. إذا d'un complément la phrase est-elle complète. بالنسبة للفراز الأولانية اللي فيها توغوروكو serait décès، إذا واش ناقصها شي حاجة تما. إذا هاد الفراز هادي راها incomplète. إذا non la phrase A est incomplète. إذا خاصها واحد لو كومبليمون تما. il a besoin d'un complément. بالنسبة للفراز ولا السؤال الثاني قالك dans la phrase B essaie d'enlever le gène souligné. Que remarques-tu? Par quel mot recommence ce gène؟ والسؤال الثالث fait pareil pour la phrase C. إذا بالنسبة للفراز B و C غادي نحاولو نحيدو الجيم. Togoroku se livra à des gambades. إذا ممكن نقولو Togoroku se livra. يمكن إلا حيدنا داك الجيم داك الفورب نومينال. إذا ما عندهاش معنى، ما غاديش يبقى عندها معنى إلا حيدنا داك الجي إن. بحالها بحال لا فراس سي. لو بوشي امبوزا لو سيلونس. لو بوشي امبوزا كوا. إذا هاد لي دو فراز إلا حيدنا ليهم داك لي جيم سولينيي ما غاديش يبقى عندهم ان سونس. إذا 2 و 3 بالنسبة للجواب ديال هاد لي دو كيسيون سون لو جي ان لي فراز بي اس سي نون با دو سونس. إذا ما عندهم حتى شي معنى إلا حيدنا داك لي جيم سولينيي داك دي كومباد و لو سيلونس. نمشيو لجو روتيان. Le complément d'objet dit sur quoi ou sur qui porte l'action du verbe. Il ne peut pas être facilement supprimé. يعني ما نقدروش دغيا نحيدوه. إذا هو تيعني لنا على il porte l'action sur quoi ولا sur qui porte l'action du verbe. إذا عندنا كنلقاو le complément d'objet direct تيجاوبنا على les questions qui ou quoi placé après le verbe. Il mange une pomme. Il mange quoi? Il mange une pomme. Tu promènes ton chien. Tu promènes qui؟ إذا ton chien. إذا حنا جاوبنا على qui ou quoi. بالنسبة لو complément d'objet direct répond à la question إما à qui ولا de qui ولا à quoi ولا de quoi placé après le verbe. دائما كتلقى داك البريبوزيسيون إما à ولا de. Je parle à mon père. Je parle à qui? Je parle à mon père. Il se souvient de moi. Il se souvient de qui? Il se souvient de moi. إذا هادو هما لي دو كومبليمون ديجا راه حنا كنا شفناهم. دابا هذا غير بحال غابيل ديال هاد الدرس هذا. حاولنا نجمعو فيهم هاد لي دو كومبليمون. le complément d'objet direct ولا COD و le complément d'objet indirect هو COI. إذا دابا غادي نحاولوا إن شاء الله نجاوبوا على هاد لي زيكزارسيس. جو مونطرين. بالنسبة للتمرين الأول قالك recouper puis souligner les compléments d'objet direct entoure le complément d'objet indirect. إذا le métier de secrétaire a beaucoup changé. Le ou la secrétaire écrit toujours les lettres. إذا écrit toujours des lettres. إذا un complément d'objet direct. Mais il ou elle fait autre chose. Autre chose. Complément d'objet direct. Elle ou elle
aide son supérieur. Aide qui? Son supérieur. Complément d'objet direct. Il ou elle s'occupe de ses rendez-vous. Ses rendez-vous. Et un complément d'objet indirect de ses rendez-vous. Il ou elle cherche des informations aussi. Des informations, complément d'objet direct. Aujourd'hui, les chefs de service font confiance. Font quoi? Font confiance. Et d'un confiance, complément d'objet direct. À leur secrétaire. À qui? À leur secrétaire. Et d'un complément d'objet indirect. Et elles ont raison. Elles ont quoi? Elles ont raison. Et d'un complément d'objet direct. نمشيو للتمرين الثاني قالك recouper puis souligner les compléments d'objet indirect entoure la préposition qui les introduit. Le boulanger prépare ses pains et s'occupe de ses croissants. إذن de ses croissants, à la préposition, il y a deux. Le terrassier se sert d'un marteau-piqueur. Et d'un marteau-piqueur, un marteau-piqueur ou des apostrophes, il y a la préposition. Quel est votre métier? Je joue au football. Et dans football, aux prépositions, il y a au, a plus le. Le téléopérateur téléphone à des clients pour leur vendre des services. Téléphone à qui? À des clients. Et dans préposition à. نمشيو للتمرين الثالث قال complète ces verbes avec un complément d'objet aidé si c'est un complément d'objet direct ou indirect. Je m'habitue à ton absence et d'un complément d'objet indirect. J'oublie de me brosser les dents, complément d'objet indirect. Je me souviens de mon enfance, complément d'objet indirect. Je cherche à adopter un petit chien, complément d'objet indirect. Je vois la vie en rose, complément d'objet direct. Je prends la route, complément d'objet direct. J'interroge mon père, complément d'objet direct. Je m'intéresse à l'avenir, complément d'objet indirect. Je participe à la rénovation de mon école, complément d'objet indirect. Je parle de mes loisirs, complément d'objet indirect. بالنسبة للتمرين الرابع قال construit une phrase avec un complément d'objet direct et une autre avec un complément d'objet indirect. Et dans la première phrase, par exemple, on accepte les enfants ont attrapé le ballon. Et dans le ballon, on voit le complément d'objet direct. بالنسبة لشي وحدة فيها complément d'objet indirect, elle parla longtemps à l'inconnu. À l'inconnu هو le complément d'objet indirect. كل واحد يحاول يكتب دو فراز واحد فيها complément d'objet direct وواحدة indirect. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بالو بارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس نقدمو في القناة، ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابول ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله، وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.